Ces no ces kuj rov qab yuav mus thaij movie dua na yom. Peb tseem nyob ntawm dab ntawm pawg lug, ces tseem tau ua nkauj Suav thiab. Ces tau nkauj Suav Ntshav Iab nkawd. Peb yeej yog poj laib, peb yeej nyiam qhov haib haib, peb nyiam noj xwb peb tsis nyiam qoj. Peb tsis yog poj laib, tab peb nyiam qhov haib no. Peb nyiam zaj xwb peb tsis nyiam. Koj ntsia nws ces nws yeej zoo li wb xwb los mas. Koj pom wb tug no, peb pab no ces caij tsheb cav cua ncawj cia ya xwb. Qhov tsuas tseem. Nkawd tuaj ces puas tau mus na? Tuaj txhij pom. Cov tib ntsa tom toj tuaj mus ces peb lub tsheb ces zij zog zij zog zij zog. Puas tau txhij puas tau txhua? Nyob pais Xoo Khoom a. Muaj tus pheej muab xa mus rau lawv. Txog nrad no ces mas hab qhov xwb thaum pheej ne no na mos. Qhov xwb thaum pheej. Xa, muab pheej xa mus ab nuj xim. Muab cov FC lawv yuav tau Pepsi ntawm kuv ces kuv twb nqa rau npis na. Nej yuav tau Pepsi no ces ib chim maj txav. Kawm twb yuav, kawm yuav, kawm twb yuav ne. Yog, Ua yog lawm kuv nqa ib lub tog kuv tso tso yom, mas kuv sawv sawv es kuv muab muab ceg lawm. Kuv mam lawv qab mas. Tau, xais tau kuv nqa ib lub tog tso, kuv tsis pom muaj tog rau kuv lawm. Tau lawm, tau lawm. Nyob no, nyob no, nyob no. Lawv lub tog no zaum thiaj li zoo caij npaj yuav sawv ntsuag muab ceg. Lawv muaj ib tug niam tais. Niam tais yuav nws lam lawm. Neb hais seb muaj twg tshaj mas. Nkauj Suav tsis tag los? Ho yog hais tias tsis tau muaj peb no ces Dab tsi? Lub no yuav xwb. Lub no mas kim heev os, 105 nkaus os. 105 xwb Pheej. Lub tsho no 150 dollar ne. Lais xwb 105 xwb. Kuv caj muag txiav na, kuv yuav cov niag 105. Os, peb twb tsis muaj yog? Os, tsis muaj, tsis muaj no ces kuv yuav mus qhov twg ne? Mus tham hluas nkauj, hluas nkauj nyob qhov twg? Lawv tuaj thaij nkauj los yog ne? Lawv tuaj thaij nkauj kawg xav. Koj tuaj tod los? Koj tod. Mus ces mus xwb mas. Mus tom no, mus tom cov ntoo thuv no xwb. Peb mus peb kav liam nws nyob ne. Hluas nraug mas nej peb leeg tsuag tsuag, tsuag lawv peb leeg tsuag tsuag. Kuv nyiam dab tsi, kuv nyiam tus kaum lub kaum. Tsis tau muaj peb tshaj ces peb mus tau no ces ua tshav ntuj kub thiab ces peb los mus nkaum ntxoo tom cov niag ntoo thuv tom no na. Ib qho chaw ua si tom no. Ces los nrog peb mus na, peb, kuv thiab Ntsaj Iab thiab Nkauj Sua thiab Maiv Nyiaj thiab Cas thiab Kawm nkawd. Lis Koob Txuj tsis kam lawm. Koob Txuj tuaj ua dab tsi ne? Lis Koob Txuj tseem nyob tod, Lis Koob Txuj tsis kam los. coj me ntsis los saib na, qhov no twb yog kuv tsis tso lus, nws tus tuav los txhob coj no yom, ces ua tsis yuav me ntsis coj txhob xav tias na. Nco txog lub neej yav tag dhau los. Ib qho chaw ua si ua rau lub nroog no, kuj muaj ib co rooj zog thiab sav. Cuag cuag hlob xwb lawm, cuag cuag hlob. Koj zoo nkauj kawg mas. Zoo nkauj kawg. Hais tib lo tib lo los tus twg koj tsis paub teb li. Ob niag mus dab tsi no ntawd na. Nyob no tsis tshav kub mas yom. Mus saib kawm nkawd soj, kawm nkawd ua dab tsi. Ua dab tsi neb na? Qhov chaw no si ib qhov chaw si puas yog? Siab siab. Laib ob zaug xwb los? Laib ob zaug. Koj sim ho, Cas, kawm laib ob zaug. Ua tus siab saum thiab na, ua tus koj ko taw twb kwv, ua tus siab saum taw, taw txhob txog kiag mas thiaj li. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, xya, dab tsi? Nkauj Sua, Nkauj Sua nkawd dab tsi tod, dab txiv qab tsi? Maj, dab tsi kuv tsis paub ne. Nws txhais twb txog, tab sis nws sab sab, nws ncav twb txog, tab sis sab sab xwb. Kuv yuag yuag xwb, kuv cas ua laib ntau kiag thiab. Thiaj laib 5 nas this ces txog 15 nas this. Tus me. Puas tau koj nyob thaum peb laib 5 vib pas. Hnyav dhau. Hnyav dhau. 1 nas this 5 vib ntxiv ces laib 1 nas this. 1 nas this 5 vib ntxiv. Laib es. Ib nab tsis los ntsa iab. Txiv dab tsi? Zoo nkauj kawg sav, puas qab? Noj lus liab liab xav dua siab siab xwb na. Noj kiag tag nrho. Noj cov noog. Nqaim xis kiag na. Noj liab liab thiaj qab. Los haus no, los haus twb yog no, txhob haus rau koj, koj tom tes nruam thiab. Mus tso nej lub kawg ntawm ntxawm tsaim ib muaj. Cuag cuag hlob li lawm, xyov nej puas hnov li os. Hu, hu. Ces peb nyob tom no ua si tom ntawd. Lawv li game sib nias. Nws kiag, nws kiag, nws kiag, nws kiag. Sawv daws tas yom. Tas. Cas koj yuav los nrog lawv hnia los? Koj yuav los nrog lawv hnia thiab los? Nyiaj npam lub ua ntau. Leej twg txawv ces leej twg thiaj li hnia mas. Hnia ntau. Ne, hnia lawm, hnia lawm. Puas hnia lawm, hnia, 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 hnia. Twb tsis pom. Hnia lawm, hnia, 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 ntshe koj hnia leej twg. Hnia, hnia, hnia thiab yog nkawd. Npaj no hnia qhov ncauj kiag. Tsis cas mas kav tsij ua lom zem xwb. Nyiaj thab niam laib hnia kiag, nyiaj poob tiag. Ne, rov qab hnia tuaj lauj. Nyiaj thab niam laib hnia kiag, mas Nyiaj koj ces tsis muaj kev cia siab yuav tau hnia li os. Koj ces mas lam hnia xwb. Mas lam hnia xwb. Hnia, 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 hnia. Xav xav nej mus. Khib lav, khib lav no. Muab koj hnab rau sab pem thiaj zoo ua sab tes mas. Luag ntxhi zoo siab tiag qhov ntse ntse. Nkag li ua mus qhov tsheb. Kuv niam kuv na, koj nce kuv ob tug, kuv tub Nws ntim tes txhab txhab. Tus tim dej nws qhaws tsis tau koj ntsia ntawd. Tsis muaj cov phab ntshua li. Mus ib thaum. Kuv tus no tsis tau la. Hluas ntej los tsis au, thib no tsis au, hluas ntej lawm. Ces au qhov tshiab. Ntshai ib nkawd ua sab saud na. Koj tau niag ua ntau kaum peb no kuv los tawm daim npam koj. Ntau kaum peb puas yog? Ces mus saib ntshai ib nkawd. Zaum no ces ob niag los lib game lub koov no na, saib leej twg yog tus uas xub tau es kom nws nyob hais tias nws tsawg na yom. Lawv ib lawm los, ua yog kuv tsis mus ua qhab ntawm no rau neb os. Ib dhau plaws lawm. Ib thaum lauj. Lawv kiag ib thaum. Lawv tseem thaij movie sab nrad ces peb nyob pem no ces tsis muaj dab tsi ua ces game no yog kuv qhia ob niag, ob niag yeej paub tab sis mas kuv yog tus hais tias kom nej muab lub koov no coj los ua li no no na yom. Ces thaum thiaj tias kom ob niag los pov. Ntshai ib lej ob lawm, ntshai ib lej peb lawm na. Ntshai ib lej peb lawm. Me kav poom no. Me kav poom, txhob txwm kav poom. Me kav poom, ua cas muab hnev na, plaub na ntshai yog. Hais tiag tas mas yom, tseem dhau plaws thiab. Tsib na. Dhau plaws thiab lauj. Rau lauj. Me kav poom li kuv hais thiab thiab. Haj yam twb tsis kam sawv. Haj yam pw ceev. Xya lauj, los yog rau ne? Xya, rau, rau yom. Twb yog laib os. Dhau plaws kiag thiab. Twb yog txog mas. Dhau plaws kiag lawm thiab. Dhau thiab los. Dhau lawm thiab. Laib kiag ob lauj. Yim los nyob thiab. Mus rau lawm rho mos ob twb nyob thiab. Dhau lawm. Li ntawd xwb, neb kuv twb hais kuv twb tias yuav tsum no laib kiag laib peb lawm. Li ntawd xwb, kuv sab sab li ntawd xwb na, sib ntsib dua nawb.